Dawqcawq puq ma arlawq, aqyuif nyir maernmr aqghoe aqmuiq aqpiq aqbawr saqlaq saqma yawqghaq navluf-anr bae uqduq taq ma de. Aqnymr gar arlawq, aqbawr buqsaer jawrgar larkeuv taq ma. Ciqnui kof 2023, arsaq saq jawr khawf pyeuf, arsaq saq nan khawf pyeuf mae. Khoermirnae aqyawf aqbawr buqsaer nae ghaq tiqdawq nyiqdawq bif gar aqduimaf tiqkawv lof-aer narhaq ma de. Aqbawr buqsaer-awr. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae laer nar, Miqyaer guiqlanq-anr maqjaceuq-aer maqghae nya nga. Aqduimaf mirtsaq khoertav daefluf-eu heu, aqduimaf bym-eu tiqjeq maqjav. Aqduimaf Miqyaer baqdanae yadaef-eu arlawq. Teumirnae iqnan arkhof tiqkhof shar tiqkhof davler-euq teu-aq, tiqjeq dzaq-anr ya aer nar, davler-eu nar, gaka-ir lof-eu dur nga. Aqjeq-anr dur nga aernar, maqsaq nyoerkhan, yaqbawr nyoerkhan ga-ir lof-aer lawr-iq, yaqbawr nyoerkhan laer gorler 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 nar laer ghofle mae lawr taqpov-aer, khoerlof-aer dur mir-a. Aerkhawf, aqjox lof par ghae khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer nae bosav-euq lafkhoer yabuq-ir-euq mirnae, ngaq-euq mawrdo khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer ghae ma. Ngar oeqpov ma shir duq-eu keuvle-eu Miqyaer baqdanae ngar daeflar nya le. Nymq tsawrpov heugar nar-awr nae darciq gaqkhaeq jawr khawf ngeur ma de. Teumirnae Miqyaer-aq, ngar maqnoeq-eu gar keuvni sheuqkeuv naeqlaf nya nya. Iqnan ngaq-euq daefjeq daefkawv-anr nae aqcuiv ghaq bifnaeq-eu nar, aer ma, ngar bym-eu tiqjeq maqjav. Aerlawq, yawlaf laf-euq dawrga ga-eu laer aernar, aqcawq navmaqtser dawrga ga dzaeq-eu ghaq ngar pyeuf mir-a laer noeqnoeq jawr ngae. Aerkhawf Miqyaer ngaq-anr zmq-awr nae, pu aqyuif aqtsu bigeuf laf-awr gar mr-eu lafkhoer maqnya maqtawv-aer, heu tiv-anr larkeuv-awr Miqyaer-euq garkhawf yawbae nae pu aqyuif aqtsu geuf ngae nae parya mr-awr nae heu tiv larkeuv-euq teu shir paq-aer ghawqmya pov keuvlar-euq teu aer ma. Sarkir kaq lof-aer ardzaeq-aer ja ja-ir nar khawf maqnarhaq nya bu lawr. Teumirnae ngar oeqpov ma shir duq keuvle-eu aerlawq. Heulof taef aernaeq ma. Teumirnae heu ghae aer ma, sarkir kaq jeq pyeuf ma. Nar heu ngar maqnoeq-eu gar keuvni Miqyaer sheuqghae laf-awr heu tuv sheuqkeuv laf-euq. Iqnan 67 khof-anr jawrluf-eu arsaq saq-eu nan, iqnan วันที่ 31 aerlawq. Arsaq saq-eu naqli ghae nyiq laf smr laf byan-ar keuv-ar nga. Aerlawq uqcif tawpaw aryaq heu yaq-anr sheuqkeuv laf-euq teu, ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae maqjir nya. Guirgui khawf maqgui jircoer-a. Ngaq-anr bae Miqyaer guiqlanq biflaf-euq. Tov ngeur nar aqduimaf yabuq-ir-euq teu, ngaq-anr taef maqngeur ya. Nawmaf-anr jir Miqyaer guiqlanq bif-euq mae. Nawmaf khaerjaeq Miqyaer guiqlanq za-eu aerlawq, tsawrhaq ghawqmya ghaq pyurshuir paw ghae ya siq. Aerlawq, yaqmiq yaqyo ghae shar-a siq, heu ghae Miqyaer-euq guiqlanq-a. Jawrsar dovdov-aer nymq-mr bidaef laf-euq teu ghae Miqyaer-euq guiqlanq-a. Haeqgar jawrsar dovdov-aer yajawr keuv-euq teu Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Haeqgar haw-ir ma aerlawq. Jaceuq sanqbof-anr bae aerlawq. Jaceuq sanqbof-anr bae haw-ir kar-eu, 118-anr bae aerlawq. Ghaqler-euq jeq biflaf-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu laer aertaq nga. Ghaqler-eu jeq biflaf-euq guiqlanq-anr jaceuq. Heu-aq aqdui bym mirnae ghaqler-euq maqngeur. Miqyaer nae biflaf-euq guiqlanq baqdanae aqdui yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawr-eu mirnae ghaqler-euq ma. Teumirnae ghaqler-eu jeq bifnaeq laf-euq heugar hawngae jaceuq sanqbof-anr haw-ir ngae, heulof mawrlar nya. Sanqpaq Miqyaer muiq-eu dzaq-eu mirnae, aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir yif-eu mae. Heu Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, mq hawr mirtsaq heu maqbyov-ir nmr kaq yif-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq aqduimaf lafkhoer yawqjawr nan biftaq-a. Aqdui maqya nya-eu khoer-aq, aqdui maqpov mir taef-a, aqdui maqhageuf mir taef-a, aqdui nuima pan-awr nae hageuf kar-eu laer khoerlof-aer kurcawq jeq pyeuf ma aerlawq. Miqyaer jaceuq-eu lafkhoer iqnan aqduimaf nuima pan-awr nae hageuf khoer-aq, aerlawq, aqdui-euq nuima lafkhoer yawshawr saflar jawrle nar, aqduimaf-euq nuima yawlmr lmr laer ghae-awr laqkhaq caer-eu jeq yawqjawr nav jav nya mawq-ir khawf lawr. Teumirnae laqkhaq caer-eu jeq khoer-aq, Miqyaer nae oe-euq mae. Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr lafkhoer nae dovle-euq jeq mae. Teumirnae aqduimaf laqkhaq caer caer yadaef laf-eu taef maqngeur. Noeqshaq-eu lafkhoer daeflaf ma. Myavbir dov-eu lafkhoer daeflaf ma. Nar-eu gawr-eu lafkhoer lar dzeur-euq ma. Aerkhawf ni, nar-eu baw-eu aryamq jav lof-aer taqler-eu aryamq baw-awr nae, laqkhaq caer-eu aryamq yabaw-eu mirnae, iqnan Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Mirnae Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof ma aerlawq, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof ma. Aqda Miqyaer-anr guiqlanq huiq mir-a laer aernaeq mawf mir-a. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq yawqghaq navluf iqbax sharpyaeq-awq. Aqcawq nae nawq-anr ngaeqdav-eu jeq, aqcawq nae nawq-anr ngaeqlaeq-eu jeq, nawq-anr jabu jadoer-eu jeq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Heu mae aqduimaf nuima shar-eu jeq ya-eu. Heulof ghae jeq maqjav nar, yawqjawr nav nuima lafkhoer noeqtaq-awr nae, nuima paer-eu jeq, nuima lafkhoer marnar nar nar-aer khoerlof-aer jawr davlef nar, tiqjawr-iq laqkhaq caer-eu jeq maqur lar nya. Aqyuif aqnyir deuq-or, laqkhaq caer-eu jeq-aq, Miqyaer-euq lafkhoer javlawq hawr nga. Teumirnae guiqlanq huiq khof-eu siqnya-eu heu, aer ma, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu siqnya-eu, khoer nar aqcawq-anr iqbax pyaeq-eu siqnya-eu heu, aqduimaf nuisar ya-eu jeq garma lawq hawr nga laer aernaeq mawfnya. Aergar Aer ma, aqduimaf yawshuif par-eu lafkhoer nuima par-eu lafkhoer tiqdawq aernaeq mawfnya. Aerlawq, gar 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 lafkhoer aertaq-euq yawnyir 17-anr, aerlawq, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, yawshuif baepar-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Yawoer byovcaev-awr yawshuif parlar-euq mae. Aer-eu mae, yawoer jeq bidzae jir kar-eu. Aqduimaf-euq nuima lafkhoer tiq ghaq tirghaq iqdeq iqcae jav-eu, tiq ghaq tirghaq nuinoeq maqmuiq-eu jeq noeqtaq-euq khoer, nymq-mr khof oer lafkhoer bidzae jir yaf-awq. Maeqboeq taef-aer maqngeur, nuima dawqtawvluf noeqpar nae bidzae jir-awr, aqduimaf maeqtsoeq yawoer laejae navmaqtser nuima ya lavsav nga. Aqduimaf-euq nuima-anr bae, teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqduimaf lafkhoer jawrle-euq laer aer khoer-aq, Ermaqnoeqlar laer aer khoer aqdui naeq-aer jawr mae laer aer khoer, aqdui naeq-aer jawr mae. Aerkhawf nawr maqhageuf-eu taef-a. Nawr hageuf nar, Sanqpaq Yeqsur nawq naeq-aer jawr-eu mirnae, nawq-euq nuima yawshuif parlar-awr, nuima yawshuif, nuima yawshuif yawdawr laqkhaq caer-eu lafkhoer yawqjawr navluf aqdui maeqhu paw le davlef ngae, nymrjir lafkhoer lmrboq ni ghae-awr, ghoer-eu gaq-eu byanbyan-anr yadaef taef-a lawq. Teumirnae Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae aqdui khoertav bi ganr jan-awr nae puya derya maqaer, yawqghaq navluf naeq-aer cawqcawq-eu lafkhoer, aqduimaf tiqkawv lof-aer maernmr cawq tiqkawv lof-aer dzawgeuf lafkhoer, heumyav dawq tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma lawq. Guiqlanq huiqma de yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav.